dwora od Scrooge'a były otwarte, co by mógł widzieć swojego pisarza, co we smutnej małej izbie kopierował listki. Scrooge miał u siebie ino malutki ognik, ale ogień u pisarza był taki mały, że wyglądał choćby jeden kamień węgla. Nie mógł ale zwiększyć go, ponieważ Scrooge trzymał koło kasla we swojej izbie. I jak pisarz przyszedł ze szipą, to szef stwierdził, co będą musieli skończyć współpracę. Owinął się tuż swoim białym szalem i próbował się ogrzać przy świecy. Nie miał ale srogiej fantazji i nie podarzyło mu się to. Radosnych godów, ujek! Niech ci podboczek przaje. Powiedział ucieszny głos. To był Scrooge'ów siostrzyniec, co pokazał się tak naroz i że dopiero teraz spomiarkował się, że on przyszł. Ach, nonsens. Tak się zgrzał z kuli wartkiego łażenia we mgle i mrozie ten Scrooge'ów siostrzyniec i że całki się poluł, gęba miał gryfno i całko czerwono. Oczy mu się świeciły, a z ust buchała para. Gody to je nonsens? Ujek! Nie godosz tego na isto, pra? Godum, radosnych godów, z kuli czego możesz być radosny? Gdyż jest biedny. Dobre, to z kuli czego tyś je smutny, tyś je bogaty. Bez to, i że Scrooge nie miał prawie żadnej odpowiedzi na już, powiedział. Ach, nonsens. Nie bądź taki, ujek. A jaki mógł być, jak żyje w świecie głupieloków, radosnych godów, dur ino radosnych godów? Co to są do ciebie gody, jak nie ino czas płacenia rachunków, jak żeś je bez pieniędzy? Czas, jak widzisz, żeś je o rok starszy, ale ani trochę bogatszy. Czas, jak po kludzeniu ksiąg bez 12 miesięcy, widzisz, że nie masz ani ceskiego profitu, kiedy moje pragnienia się spełniły. Każdy cymbał, co godo radosnych godów, winien być uważony we makówkach i wrażony do ziemi z patykiem je miały w sercu. Tak by było. Ujek! Synek, miejsce se swoje gody po swojemu, a ja by da miał je po swojemu. Po swojemu. Ale ty ani nie masz godów. To daj mi pokój, tak będzie najlepiej, a gody niech ci przyniosą co dobrego, tak choćby każdy rok ci co dobrego przynosiły. Je moc z rzeczy, co by mi mogły przynieść co dobrego w życiu, ale nie wyciągrzę z nich profitu, to mogę powiedzieć. I gody są pośród nich. Ale Dycki myśla o godach jak przyłażą, okrom respektu do ich świętego miana i żdżodła, jako o dobrym czasie, miłym, pełnym przebaczynio i bezinteresowności czasie. Jedynym czasie, w długim rocznym kalendarzu, kej hopy i baby z połem odwierają swoje zawarte serca i pomagają tym, co mają mani od nich. Choby tamte na isto byli współpasażerami do grobu, a nie inkszą rasą. I bez tuż ujek, chociaż gody mi nie przyniosły ani kąska złota, albo srebrzika, do kabzy wieża, co przyniosły mi moc dobrego. I godom niech Bóg cię błogosławi. Pisarz we drugiej izbie zaraz zaklaskał. Spomiarkował się ale, że to było nieodpowiednie i zaczął sznupać w oknie. Z kuli tego zagasił go już całkiem. Jak usłyszę jeszcze jeden klank od ciebie, to będziesz pamiętać te gody z kuli straconej roboty. A ciebie je całkiem dobry godocz. Winien żeś może iść do parlamentu. Nie gorsz się, ujek. Przyjdź jutro do nas na wieczerzu. Ja przyjdę, ale na samym ostatku. Ale czemu? No czemu? A czemu żeś się ożenił? Bo chmiłował. Bo śmiłował. Adie. Ale ujek, tyś mnie ani nie nawiedział, jakżech się ożenił. Po jakiemu teraz godo, że do ciebie to nie pasuje? Adie. Nic od ciebie nie chcę, o nic nie pytam. Czemu nie możemy być kamratami? Adie. No prawda mi żol, że się taki twardy. Nigdy my się nie wadzili, ale próbował, że chcie zaprosić na wieczerzę z kuli godów i do końca będę miał godno launa. Toż radosnych godów, ujek. Adie. I szczęśliwego nowego roku. Adie. Siostrzeniec Krątego wyszł bez jednego złego słowa. Stanął jeszcze przy drzwiżach, co by powinszować pisarzowi, co chociaż był blank umrożony, był cieplejszy aniżeli Scrooge i odpowiedział na winszowanie serdecznie. Scrooge był lepszy niż obiecywał. Zrobił wszystko i jeszcze więcej. A dla małego Tima, co nie umarł, był jak drugi ojciec. Zmienił się w tak dobrego kamrata i dobrego człowieka,
jakiego stare dobre miasto nie znało, albo jakie insze stare dobre miasto, krys, albo wieś we starym dobrym świecie. Niektórzy śmiali się z niego z kuli takiej zmiany, ale jego to nie szczerowało, bo wiedział, co nie trafiło się na tym globie nic dobrego, z czego niektórzy ludzie zuwizo by się nie śmiali. A chociaż wiedział, co tacy bydą, tak by tak ślepi, on rod widział ich się śmiać zamiast słabować. Od niego własne serce się śmiało i tak mu stykło. Nie trafił się już więcej z morami, ale już dycki żoł podle tych prawideł. I zowdy było podano o nim. I że on wiedział, jak fajrować gody najlepiej ze wszystkich ludzi, co żyją. Niech tak też pójdzie powiedzieć o nas wszystkich. I jak to mały Tim powiedział, niech nam wszystkim Bóg błogosławi. Radosnych godów i szczęśliwego Nowego Roku! Po prostu mi chodziło takie przejęzyczenia, żeś miał. O to chodzi. Ja nie mam tekstu, ja tu z myślą. Czemu sobie nie weźmiesz tej? Bo ja tutaj... Ale ty nie masz godów. To ja się muszę w kurtkę ubierać. No ubierz se dziołcha, bo Nie- zmarzniesz. nie przejmuj. Uważaj na Hilda. Jak